Motha Tai Tini Ashrambario Ipft Tipra Motha Tai Yakarwi Bjp Bana Kabai Kobai Lamsogo Ashrambario Tipra Motha Bjp Bana Kabai Kobai Lamsogo Ipft Yakarwi Bjp Bana Kabai Kobai Lamsogo Ipft Yakarwi Bjp Bana Kabai Kobai Lamsogo Bjp Bjp Bharat Mata Ki Bharat Mata Ki Jotono sing tini hambai tei khaksang namaya karo tini senggoro Ashram Ipft ningai tini senioro BJP o katal ya priroka tei biskani salo sing o Tipra hano super stage nanam bagai mudi je kok sai tongmani sakhari tongmani Tipra haro tei besung sa sakhainani bangai je sakhari tongma jaga sing joto pal khlagi ya prirogo o Tipra hano kusuk tisaranya bangai ni tini sakhala je joto sara Tipra go tak oro sing joining program abani bagai tini mankha tei obo haike salburung burung kobangma jaga wono joining program cholai tongo tabo program tei kaisa sing oroni porekhena sing te hai mafini jirani abo khomolong ningai sini Tipra Motha Tai taku bukhoro super state Tipra no snanani bagai joto yapri laijak abni bagai joto no hambai tei sobari sibai mai faru tini sini oro fainai Tipra Motha Tai oro sini sikla youth ro tini youth generation rok dofani hamari ni bagai wansoka modi je Tipra hano development khaina ni bagai je samung khai tongmani o samoro mate bukusuk disana bagai sing joto phalejak abni bagai tini sing oro joto khabai khubai khlaigi borno yasaka ang kha wansogu tei tei buskani salo sing obo hai khlaigi sini dofawo sing baksa khlaigi hamari india ni joto state be baksa sing kusukana ni bagai sing tei busak khalagi tei sing khanalai tini joining khaina ni bisingo sini youth leader ni bising besang kisa kokna nai tei sini district ni leader mondal ni leader khani besang kisa kokna nai sing tabang joining khaina ni bisingo kisa kokna tini je jing joining khaimani ang to sikai CPM khaimano pore ek dui bar misi logo horka Tipra Motha ni kinar thang khanai ne kha khanani bo joto odhikar tong gai khana kanga pore boni samung ro nukha allegation boni go EMMDC ro boni allegation protective ponchete emon allegation bai choli tongo ano complain khayo protective boro bung thimote rega maya boni go maya bung kok sogol ne kra ap ponchete bising kong kong no dabisu andolon khairiya kok sana sujug dia kintu একমাত্র মোদিজি ni নেতৃত্বেও Tipra sarok no eba jonajati ro no kok sana sujug diban hinai chung bong ko tep ti sana hinai chung jara tok para amchai bising bising tonai rong ni kong no tebo modiji yago ti sawaya kanai chung teba agame dino chini Bharatiya Janata Party no koson khaina bagai mo sabi sasan bagai chung chaito bainai hambai asung kok ফাইকা এক পরিবার আইপিএফটি হইতে দুই পরিবার টোটাল বড় 21 পরিবার ফাইকা ভোটার গাঙ্কাই 83 ভোটার বরং পুইলা Tipra Motha Ni ইংগৈ চিনি 26 Ashrambario মন্ডল জয়নিং খাইপयो আবরি বাগা আং বং no বেলাই বেলাই হামবাই ইয়াফারো বরং no বেলাই হামজাং মু ইয়াফারো te bo final mas ke munastan goro ke final ni bo wansu abuk bo kobang ma ang bai kok choli tongo borok fainani bagoi yang champor tulasikor nomon joi theke arambo khai chini 26 Ashrambario মন্ডল ni wa te kobang ma fainani nai tongo tabu hak kuak tikai kuak fainani nai tongo borok bujika je borok no bol kotho sawui bul buji rigoi bor je kubul jak tongmani borok kaham kai saimam ke je Tipra Motha fainai borok sar misino mongkai angka 26 Ashrambario মন্ডল ni মন্ডল প্রেসিডেন্ট ani mumongka Pradip Deborma atne jeni na mondol go phai je join family bo porban bo family go partner te box phai ka sakna belai kaham ko ang media person belai hambaya faro 26 Ashrambario মন্ডল ni pokhong tini borok phaika Tipra Motha হইতে 18 পরিবার